Нохчийн къоман синбахаман денош дуьйладелла Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмираташкахь селхана. Хьалхара концерт хилла Шарджа-гӀалахь. Нохчийчоьнан синбахаман министраллера болчу хаамца, гайтамехь дакъалоцуш ю къоман эшарийн а, хелхара а нохчо тоба а, Шахбулатов Ӏаднанан цӀарах йолчу филармонин солисташ а. Концерташ йоьдучу юкъанна Нохчийчуьрчу говзанчаша йовзуьйтур ю эмиратхошна нохчийн корма толлуш, дечигах, гипсах, тӀулгах йина къоман вастийн тайнигаш йийбар, пхьегӀаш, иштта истангаш, духарш. Эмираташкахь карара кӀира дерзалц лаьттар ду нохчийн къоман синбахамаллин денош. Президента Путин Владимиран гонашкарчу кхаа хьастана тӀе а тевжаш, РБК агенталло хаам барехь, Оьрсийчоьнан Конституцин хийцамаш халкъ кхаже боху де къастош ши вариант ю йийцаре еш: оханан беттан 12-гӀий, 26-гӀий денош. Халкъ кхаже Конституцин хийцамаш бохур бу Пачхьалкхан Думехь а, Федерацин кхеташонехь а уьш тӀеэцначул тӀаьхьа. Халкъ кхаже дуьллуш ду масех а хаттар. Дагестанерчу ГӀизлар-гӀалахь чоьнан ун гучудаларца доьзна Ӏедало кхоьллинчу кхеташоно сацам бина цигара цхьа школа а, цхьа гимнази а хан дӀакъовла. Чоьнан ун кхетарца 200 гергга стаг дарбан цӀийне виллина гӀалахь. Царех 103 бер ду. UFC лахарчу йозаллехь чемпион волу Нурмагомедов Хьабиб кийча ву Ирландерчу Макгрегор Конорца лата, нагахь санна шена 100 миллион доллар лахь. Иштта бу Хьабибан дас Нурмагомедов Абдулманапа РИА Новости агенталле дина дӀахьедар. Лурчух Макгрегор а эшош, шегара UFC хьалханчин титул тӀечӀагӀйира Нурмагомедов Хьабиба. Ткъа селхана кӀиран дийнахь Макгрегор 40 секундехь нокауте а хьажош, эшийна Америкера Сироне Доналд. Церан латар дирзича UFC президента Уайт Дейнас дӀахьедина, Нурмагомедов лата веза Макгрегорца. Иза шен тӀаьхьалонна мехала ду Оьрсийчуьрчу цунна аьлла. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш. Алссам уьш деша а, хаза а шун аьтто бу тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.